Minista wa urimi Mithika Linturi na atariritie ati ni barikitie gwitikiria ureti bwa mpempe na mucere kuma nthiguru cia ome. Bubu augite ni kenda kwinamia maguri ja irio biria bionekete gwitia mono. Linturi augite iji ni imwe ya njira iria thirikari igutumira kwinamia ngarama ya uturo. Akiaria na andiki ba nteto muciine munene jwa Nairobi, Minista Linturi augite kureta into bibi aja Kenya gugatuma maguri jename na Mukenya ainyurukwe. Mwandiki wetu wa nteto Boniface Mwongera na agututariria na njira ikinyanirite. Na thirikari ya Kenya ni itumiritie kunenkera antu biumbe rutha rwa kuthuguria mpempe ngunia milioni 10, sukari 100,000 metric tons, mucere 600,000 metric tons, kuma thaa iji mwanka mweri jwa ithatu mwaka juu twitite. Habari yenyu? Agitumiria untu bubu ugoro bwa ntuku ino, minista wa urimi aja nthigurune ya Kenya Bwana Mithika Linturi, na augite irekithirie riri iria gutigirwe ti muntu kinya umwe aja nthigurune ya Kenya ugeeta kurara mpara mwaka juu twitite. The government of Kenya has invited private sector players, and I want to be understood, private sector players to bring in sugar in the country, rice and maize. Akionania mawega ja kwija kwa thuguru iji iria itithirwe igiitirwa ugoti, minista Linturi naugite ikethirwa ichukuma into bibingi bia kuria bithirwe bikinama maguri ndukene cia aja nthigurune. I want to assure the Kenyan people at this particular time we are vigilant and we really have to really balance the interests of the consumers and the producers. That's why we are taking these precautionary measures. We do not want to get to February and we have no grain, we have no food at all, and then start running helter skelter. That's why we are working on the 45, 60 days, so that at least the worst case scenario, we have maize. Irekithirie kuthuguria nario gukurukira biashara antu biumbe rionekana ja njira imwe thirikari kwithirwa itangira na gwikabirwa bubwega kumania mpara wategera kwina arimi bamwe bethiritwe baingirite maketha ja mpempe na mucere nchukune ciao beterete maguri jethirwa jagitia. Only around 16 days, because it's January and February. So we have a very short time. So those people that really want to take advantage of this should move with speed and get organized themselves. I'm also to take care of the interests of the farmers. I'm only allowing the inflow of maize on the 1st of March, so that whatever is available locally is sold out, or people are able to get their crops out of the market, and then we will be in a position now to plan ourselves ahead. Na kenda gwita wasiwasi ya kuria into biti bui iria Kenya umba kwithirwa benio, minista Linturi nandi narikithiritie nthiguru into bionthe bikethirwa bithugurwa bikethirwa bibui na biagirite kuriwa ni antu. We have a responsibility to protect the lives of our people. And we cannot be careless as government to bring in food that is not fit for human consumption. So, and that's what we have told you, government is not spending money on this. It is not government that is importing to give people. We have asked the traders, the business people in this country, please bring maize. We are giving you the incentive of bringing down of duty waiver. So when you are bringing in maize, you must conform to the set standards. Na kethirikiria, Linturi ningite na kwa thirikari ya Ruto gukurukira ministry ewe gwita na mbere uti Mukenya mukanya ndithia ikara rikwite nontu bwa mpara. The problem of maize, or the price of maize, is not able to come down because human beings are competing with animals for white maize. So we are discussing as government and as a ministry on how to address this situation so that we can ease the pressure on white maize that is available for human consumption. And in the next few days, we'll also be updating the country on what measures we'll be taking. Nkiripotera Ntoshoro TV Njuma, kuma aja king'inang'ina kithobo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.